and Technology 9, y el mga estudyante del WIMSU, y el mga vivientes. And then antes ya tiene el lecture on dengue awareness. Después se man distribute sila el mosquito o el trap. Y ahora actualmente ta conduce el cleanup drive. Este in collaboration con el Barangay Council of Tugbungan. Después ya mantap kami aquí na Placer con el Quiñones family. Y bonito el response de la community kay el mga vivientes de aquí mismo na Placer ya participa ya dali mira el dila interest y concern con el programa ya man lecture aquí kanila después ya dali el aquel OL trap, mosquito OL trap. El RPSB 9 y el DOST 9 ya conduce con el dengue awareness program aquí na Tugbungan kay este barangay, uno del alto caso de dengue del años pasado. Por eso gani este lugar yo escoge kay por causa del mga dengue cases reported y way back aquel mga 3 years ago donde el Tugbungan yaman rank number 3 na reported cases. So este area kay adjacent to Talon-Talon and Tetuan kay going back to 3 years ago, el primer barangay alto el dengue cases el Talon-Talon, segundo el Tetuan y tercero el Tugbungan. So por eso aquí yo escogí y considering que el area underwater y tiene mga que debe limpiar. Por eso ya insistió ya coordina aquí con el Quiñones family si puede hacer aquí el lecture después camina para hacer limpieza. Napili po namin sa ditong barangay Tugbungan na to dahil ito po yung mga affected na barangays dito sa Zamboanga City pagdating sa dengue po. Yaan na tayo na lugar al Dila Batalyon Commander del RPSB 9 al Police Senior Superintendent Jose Bayani Gosela. Ele dali con el mensaje y man lecture con el quien ya atende. Talya también presente el estudyante del WIMSU. Kami mga una estudyante de WIMSU, mga social work practitioners. Taki kami, cosa ya prinsipya el yadali sila project kami el alman follow up, si yan meet ba el mga cosa sila kere. So ayuda tayo ustedes para limpia con el barangay? Specifically, hindi gat kami ayuda kami ay man facilitate. Todo man ayudahan para limpia con este lugar aquí na Nara Drive Barangay de Tugbungan, el RPSB 9. Ya conduce también drug awareness program alina Tugbungan Elementary School, donde man lecture también sila con el mga bata para desalejar estos ng mga droga prohibido. Tarindi gracias sa tropa con el quien ya atende con este diila programa. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.